Kɛ jɛ la lat ɛmɔ jɛn gua̱a̱n ca lat thi̱n. The only thing dee diɛɛr kɛ Ezekiel Lol ɛ ta̱a̱n dee Ebola dee gaŋ kɛ jɛ, ta̱a̱n ci na dee bɛ rɛy wec kɛ jɛ. Nɛy te ji̱ thiɛɛk kɛ dan ɛmɛn in puɔ̱ny South Sudanese mi tëëkɛ ram mi bä kui̱ ŋa̱t dee wec dee gak dee ŋa̱c ɣöö cikɛ bɛ rɛy jɛ di̱i̱t ca kɛ thɛm wala ka̱n kɛ thɛm. Mɛn dee diɛɛr kɛ Ezekiel right now ɣöö dee a go̱r kɛ South Sudan puɔ̱ny ɛn capital Juba. Hospital ɛ min di̱i̱t in General Hospital in ci jiääk dee rialikä di, dee wal da ro̱ŋ thi̱n di, dee ŋuni jakä ro̱ŋ thi̱n di. Ɛ jɛn the only problem ɛn dee Ezekiel Lol dee focus thi̱n. Te wä kä security sector tɔ ti dec ni ti kua̱r dec ni ti kɛn thi̱n ci mɛn cɛ kam nhial lu ruac kɔŋ wä ti kɛn kɛɛl. Mi yɛ lu ruac ni cɛ kɛ bɛl ti kua̱r nɛy ti te kä party ci kɛ puɔ̱nydɛn gua̱ndit. Ni kun puɔc. Ɛ kɛn nɛy te dee statement ti kɛn nɛy te dee kɛ kuɛn at the moment. But Ezekiel Lol dee focus ni ji̱n kɛ health kɛ mɛn tuɔɔk rɛy wec. Ebola is not easy. Ci mi tɔt. Cä nɛy ni statement kɛl i̱ wa ca release ca wee i̱ South Sudan ca jek thilɛ Ebola. But jäl na ni ciaŋ bi na rɛy South Sudan, bi na rɛy South Sudan every day, especially in Juba. Ki nɛy ti te kä border, how sure are you nɛy ti kɛn kɛ Ebola, kɛn kɛ jek, ki kɛn mɔ, kɛn kɛ jek. But the only thing ku Lol Gatkuoth kɛn politician tɔ kɔkiɛn mɛn diir kɛ statement te ca release. Ɛn nɛy diaal te witness te thi̱n. Kɛ ji̱ mɛr kɛmɛ ki organization ni diaal te ci warɛgani ci kɛn kɛ release ruac kɛn according to kɛ ti ci kɛn kɛ nɛn kɛ waŋkiɛn. But you are here bi baŋ bi deny. Ki bia rɔ̱dun ku thol la cia thil lat bia bi deny, bia bi lɛl allegation ni ca lɛl. Ɛ ji̱ mɛr kɛmɛ kɛ ji̱ guamɛ kɛ tëëkɛ ethnic ŋa̱t mi kua target dee kɛ ŋu ciɛ thuak. Come on, man. Ci jɛn, you are more than that. Ezekiel dee focus ni ji̱n kä ŋa̱t. Kä ta̱a̱n tuɔɔk rɛy wec, ta̱a̱ puɔl ɔ puɔ̱ny, ta̱a̱n dee gaŋ jua̱th bi bɛ raar rɛy wec, kɛ ta̱a̱n, like, duel wal mɛn thilɛ duel wal ti rɔŋ kɛ mi ti kɛ lat, that's the only thing dee lat right now. But again, mi kulɛ jɔɔc, if you don't know your position, and wi̱i̱ thi̱n in gua̱a̱m kɛ ɣöö go̱o̱r ni kuɛn ci wä thi̱n kɛ lat. That's jɛn pek in ba ji̱ thɛm kɛ jɛ, jɛn pek in ca ji̱ ŋa̱c kɛ jɛ, jɛn pek in la thɛm kɛ raan bä. Being Minister of Health, bi lo̱ jiɛn lɛ nu focus kä security sector. O nɛy tin dec ni tin nɛy tin ca joc ki nɛy tin lɛl. Ɛŋu go̱ naŋ ji̱ thi̱n ɔ kä ci ji̱n dec. Ci ji̱n dec. Dee focus ni ji̱n kä nyiŋ duel wal rɛy wec. Dee focus ni ji̱n kä nyiŋ puɔl a puɔ̱ny tin dee puɔ̱ny jakä puɔl rɛy wec. Dee focus ni ji̱n kä ɣöö ca wi̱i̱ ca kɛ clean ɛ tuɔɔk ni kä Jubɛ wi̱i̱ te kɔ̱kiɛn tin dee na moc juath kä wuɔc kɛ kä na̱a̱ŋ kɛ. That's the only thing dee a bi live, dee a bi kä ŋa̱t bi ben kä press ŋa̱t kɛ jɛ. Press kɛ ɣöö bi duɔr bi thop. You should not, like, bi ben bi ten tuɔɔk te lat kɛ dee ni bi kɛ bi defend. Ci ji̱n ŋa̱t, ci ji̱n Minister of Defense Force. Ci te kä dee ni. So I don't see the point. Video pa yɛ guic in tɛ cɛ mɛk, like, cɛ jakɔ bä pek du ba ŋa̱c. And I think, like, ruacni te la lat kɛ. I know, ɛ ŋa̱t. Your private life, but I know, ruacni te la lat kɛ dɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k kɛ most of people lat kɛ tha̱a̱ŋ a thik original Nuɛri, like, ci ji̱n Nuɛri Nuɛri. But kɛ ci pi̱i̱ rɛy Nuɛri, ci thuk Nuɛri, ci ŋa̱c. You have a right to do whatever you do. And that's why jɛn ji̱n the only politician mi la bi cäŋ mi tɔt mi ca poth gat ti tian bi ben thi̱n, ca mi tɔt poth ram mi di̱i̱t bi riŋ thi̱n, ca ŋu lɛl ni bi riŋ thi̱n. You are the only person. I don't understand. Kä ci ji̱n kä ruadu la politician. How many young politician ti te thi̱n and you never see them the way you are fighting? Ci kɛn fight kɛ jɛ. Ɣöö ŋäc kɛn position ni kiɛn, ŋäc kɛn lät kiɛn. But mi tëë ram mi ci attack kɛ duŋ duël wal, that's the time di bɛ raar. Yes, di community jiök no. Cikɛ ruac ɛ ca lat mi a wä ti Ebola wi̱i̱ ci ti cikɛ ben di na jiök cikɛ mëë ci ŋa̱t ci press release ci lɛl wä thilɛ Ebola mi ti wi̱c. If ci confirm mi ɛ thuɔ̱k bä. Kä dun ca ilɛ wä la Minister of Defense, that's where they focus. Kä tɔ tuɔɔk kä security sectors. Nɛnɛ mɔ bä bɛ yɛ jak wä ba pek dun ba yɛ ŋa̱c ba yɛ thɛm ba yɛ ŋa̱c wä cia thɛl ŋa̱t. Ɛn mi tɔt ca go̱r kɛ wä ba lɛl yɛ ba yɛ use la gaat ti tianä. Mi ku yɛ rɔ dol wuni kä di̱t wuni kä ŋa̱t kɔm. Kum mɔ kua accuse kan wee Nuɛri kan wee Lo̱l Gat Kuɔth ji̱ lɛl nɔmɔ kan wee kun puɔc ji̱ jɛ lɛl nɔmɔ lar kɛ ni wee kum mɛ cɛ nɔmɔ cɛ lɛl. So ram mɛ dee deny it is not yɛn Nuɛri, it's not ji̱n Lo̱l Gat Kuɔth. Ɛ kumɛ. And kumɛ is not you alone. And kumɛ tëëkɛ Minister of Information ti dee rom kɛ nɛy ti te raar. And that's why kua position ni lɛ lɛl kɛ jɛ. Min kuany kɛ position ɛ ba ram a lath gua̱a̱dɛ ɣöö ŋa̱c ɛ run mi gua̱a̱mɔ mi cɛ ben kɛ gua̱a̱mɔ bi ŋa̱k a lat. So ɛn kumɛ South Sudan is not you Lo̱l Gat Kuɔth alone. Kumɛ mi ca wä kumɛ South Sudan kɛ nɛy diaal ɛ tuɔɔk ni kä puɔ̱nydɛ ŋuɔ̱n di̱t ɛ ben kä nɛy diaal ɛ te piny. So you are not the only person mi dee bɛ raar i̱ bi tɛn ca lɛl kɛn diaal i̱ bi kä wä deny la ji̱n ki bia ro̱dun ku kuany yɛn kua̱r Nuääri kärɔ̱. I don't understand. Kä guic yɛn kɛ video ni la ka lath kɛn kɛ lath nɛy diaal in ca näk mi la ka guic i̱ män mɛ gaat ti tiani. Kɛ dec ni bä kɛ ji̱ IO. Kɛ ko̱r mi ci te video ni thun a ro̱kiɛn yac kɛ kɛ lät kɛn kɛ kä social media every day. Kä män kɛ man di̱t ni kɛ dɔŋ diaal la guic i̱ piny te ca post kɛn dec ni SSPDF. Kɛ ji̱ IO bä kɛ dec ni. Bi ben raar bia rɔ̱dun thol bia statement bia bi release, like, come on, guys. Sometime I know ŋa̱ jɛ kɔn Nuääri kɔn nɛy dɔ̱ ti rɛydan kɔn diaal cikɛ kɔn Nuääri ŋui̱ ɛn. Ca na bi bɛl. Kɔn nɛy diaal a nɛn kä social media kä ko̱r Gambɛl yɛ pay tuɔɔk tëëkɛ cieŋ mi cä nɛn. Mi lat kɛ nyɛ Akobo bä. She went there. Cäŋ thok bär kui̱c ɛn jɛ. But kɛ ti man dɔɔn mi bar kiɛ tëëkɛ kuɛ bär. Now cɛ Nuääri kueth mëëdan liŋ ni Nuääri la kɛ na näk ni run la kɛ na ma lɛl ci mi ci Nuääri jiɛn ci tëë gua̱a̱r dee lɔ nyuuth thi̱n. Ram mi ruac inɔ la na ŋäc kɛn cieŋ kɛɛl kɛ bär. Kɛ nɛy ti näk gat nyaadiɛn i̱ ko̱ dap ɛ Nuäär. La rɔ guic i̱ di lɔwni. Ɛ i̱ gua̱a̱r dɔɔŋ mëëdan i̱ kiɛ gua̱a̱r dɔɔŋ ŋa̱cɛ kar kɛ bäkɛ bär i̱ bäkɛ gua̱a̱r mɛn ɛn ɛn I have to defend. Come on. Mi ku defend ni cuɔ̱ŋ i̱ a ti kɛ right di cuɔ̱ŋ di defend. But lɛr yɛ ti kɛ cuɔ̱ŋ ku bɛ defend ni kɛ näk thɔr biɛl dee duɔpɛ kɛ bär ambulance ni dee duɔpɛ kɛ bär bam mi ti kɛ thin gaat ti tian ni dɔŋ mɛn ti thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. And then bi ben ŋot iku Nuɛri ku kɛ criticize ruac kɛ thok Nuɛri. Ci ruac bä kɛ thok nɛn ita gak na ɛn guic rɔɔdu ji̱n Nuɛr, like ki guic rɔɔdu ji̱n human ni nɛy ti kɔŋ dee ji̱ guic di. So video. Ɛn ya bä thuɔk nɔ. Just so ca video mɔ ca nɛn ɛn ci lɔcdä ci jiɛk the way ruac kɛn kɛ jɛ, the way ruac jɛ Ezekiel Lol, I even surprised. Cɛ lɛt cɛ kɛ ram mi di̱i̱t mi ci ca imɔ gua̱a̱r di̱i̱t ji̱ ram mi ku represent South Sudan health minister and you are there bi wä kä ŋa̱n ni ti piny security sector bi wä ruac thin as a guard. Ŋäcni position, ŋäcni gua̱a̱th ca kam jɛ. Just focus on your job. Security sector nɛy ti thin cikɛ lur jɛ ra lur ra kɔŋ ni nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ruac. Cikɛ mɛ la kɛn press release la kɛn a lat. A ku defend ni ɣöö dec ni kɔ kɛn kɛ nɛmɛ lɛl, kɛn kɛ nɛmɛ lɛl. That's fine. Yɛ ca wi̱i̱ a puath kɛ guici ɣöö ca yɛ wi̱i̱ jiök ɛn täämɛ mi kɛn yɛ nɛmɛ kɛn yɛ release by woc kä position kun. Ɛŋu ca yɛ woc ɔ? Mëë cɛ tuɔɔk kä South Sudan ni gaat kua̱r mëë ca jek mi kɛn guur ŋa luäk thilɛ ram mi ca pɛl kä gaat politician ni tëë kɔn. Because ɛ Nuäär. La guic ji̱ tɛmɛ ku support ɛ ki lɛl nɛ mɛ run dɔ̱ŋ gɔaa ithin cɛ gɔaa thin. For now bi gɔaa kɛ gua̱a̱th ti thin, but tomorrow ba ji̱ woc. Ŋäni mi ca ji̱ jek ca ji̱ dee pɛl. Kä mi wä gatku ben ca gatku bi pɛl kɛ gatku bä bikɛ gɛn like used to system man ta̱a̱ tekɛ ji̱ jɛn bikɛ lɔ use nyɔk la ku yɛn la cam ni duɔɔth cam yɛn ŋa̱n ni. Kuay la ja̱l cɛ kɛ ŋa̱n ni.